so se mea. O te leiloa pe mautinoa o Iesu lava lea. Na mulimuli na ia te au na ia fesili. O ai ea o e tausaili. E ai pea o ia i ou autafa. E ai pea o ia i ou puapuaga. A o e savali ma e saili o loo ia fatali. Ua na o ia e maua ai o le tali. Ua oo mai le vaivai ia te au. O le malosi ua mavae atu a e tuana o au. Na fapau ma toatuli se tasi na te laveai. Na ia pai mai ma o te manatua ai. E ai pea o ia i ou autafa. E ai pea o ia i ou puapuaga. A o e savali ma e saili o loo ia fatali. Ua na o ia e maua ai o le tali. Ua na o Lenei itula e ofo alofa atu ma faatalofa atu i le tatou galuega aoao. Ae le gata i lea ia te outou le fanau a le Atua ua mafai ona maua mai ia le tatou sauniga o le leoleo taeao i lenei taeao. I le ava ma le faaaloalo, ia ou te ofo alofa atu ma faatalofa atu, viia le alofa o le Atua, aua sa outou tofafa ma tatou moe i lena pogisa. Ia sa taumate pe tatou te toe maua mai lenei taeao. Ia ae e lelei le Atua, o le Atua foi o ia o le Atua faamaoni, ia ua ia toe molimolia mai lo outou soifua ma lo tatou ola, tuufaatasia le outou finagalo ma o tatou loto, tatou sauni atu e tapuai atu i luma o le Atua i lenei taeao. Ia foi ia le leo ia e faafeiloaia le tatou susuga i le Taitai Aoao po o le tatou Komiti, Pastor Willie ma le faletua ia Tiana, malo le soifua manuia i lenei taeao. Good morning. Ae le gata foi lea, ia o le susuga ia Pastor Papalii po o le susuga ia Pastor Iafeta, malo le soifua manuia i lenei taeao, malo le faatoatoa. Ia ae tainane foi ia le susuga i le Teuoloa po o le susuga ia Utialagi, Pastor Ata Tanuvasa, viia le Atua i lo outou soifua, outou susuga i le Komiti, i outou tiute fai i lea aso ma lea aso, ia ma avea lenei itula e ofo alofa atu ai ia i lenei aso, o le aso Lulu lenei, aso 13, ia o le masina muamua o lenei tausaga 2021, viia le Atua ua tatou aulia mai le vaiaso lona lua ia o lenei masina. Avea foi ia le leo e faafeiloai atu i le tatou galuega aoao mai lava i mauga tetele, ia seia oo lava i mauga iti, ae le gata i lea o le au mautofi o le tatou galuega, i outou susuga i taitai Matagaluega ma nai outou aiga, le aufaigaluega paia a le Atua, ae tainane foi le aufaigaluega malolo manumalo, ia viia ma faafetai le alofa o le Atua ia i lana tausiga lo outou soifua ma le tatou ola, lau ao sinosino o le tatou galuega, ia vasega o toeaiina, tiakono, seia oo lava i le fanau iti, ia seia oo lava foi i se toe tamatama o le tatou galuega. Faatalofa atu i lenei taeao, faapitoa le faafeiloaiga ia i uo ma aumea mamae, ia e o lo o maimoaina tatou polokalame i tatou leoleo taeao taitasi. Faafeiloai atu faapitoa ia te outou si o tatou atunuu pele Samoa. Viia le Atua i lenei taeao. Ae o le a ou saunia le tatalo ona amataina ai lea o le leoleo taeao i lenei taeao. Lo matou Tama o le lagi, faafetai tele lava i lou alofa aemaise lou agalelei. Viia lava lau afio i lou autausi, aua o oe o le Atua faamaoni, o oe o le Atua alofa. Ua mafai ona e molimolia mai lo latou soifua ma lo matou ola i lenei taeao fou, le ola fou, lenei malosi fou. Faafetaia lea ma faamanuina lou suafa. Matou sauni e saili atu i au afioga, o le lea se alofa ia avea au afioga e tapasaina i lo latou soifua ma lo matou ola, ia i lau faamanuiaga o latou faalogologo ai, ae le gata foi i lea, faaaogaina lau mea faigaluega faatauvaa i lenei taeao. Ia viia ai oe Iesu e faavavau e faavavau lava. Amene. O le tatou leoleo taeao lenei taeao o lo o maua le tusi Ioane, Ioane o lona mataupu e 7, ia a o lona fuaiupu e 38, o i ina o lo o taoto ai ia le mau o le leoleo taeao mo i tatou lenei taeao. Ae ou te fia faitauina le fuaiupu e 37 seia oo i le fuaiupu e 40. Fai mai o le toe aso, o le aso tele o le tausaamiga, ua tulai ai Iesu ma alaga ua faapea atu, afai e fia inu se tasi, ina sau ia ia te au e inu ai. O se faatuatua ia te au, e faapei ona fai mai o le tusi e tafe mai o vaitafe mai totonu ia te ia, o le vai ola lava. Ua fetalai atu o ia lena upu i le agaga, e maua i latou ua faatuatua ia te ia. Auā ona pō ia e le i maua ai le Agaga Paia, auā e le i oo Iesu i lona mamalu. E toatele o le motu tagata ua faalogo i lea upu, ona faapea ai lea o i latou, e moni, o lea lava perofeta lenei. Tusi lea o Ioane, na tusia ma faamaonia ai o Iesu o le Alo o le Atua soifua. O lona theme foi na po o lona autū lena, ia ina ia faamaonia Iesu Keriso, o ia o le Alo o le Atua. Ae o le mataupu le 7 o lo o auiliili mai, fai mai o le toe aso o le tausamiga, po o le aso tele o le tausamiga, fai po 37. Manatua a o faasolo mai le tausamiga, e 7 ona aso faatausamiga. Ae o lea ua oo mai i le aso mulimuli, ua taua le toe aso, o le aso tele o le tausamiga, fai mai ua tulai ai Iesu ma alaga ua faapea atu, afai e fia inu se tasi, ina sau ia ia te au e inu ai. Ua ofa Iesu ia le vai, le ata o le aoaoga po o le ata o le tala lelei i tagata Iutaia po o tagata o le au Fariseio, ae le gata i lea, o Ierusalema ua mafai ona potopoto mai le tausamiga. Ma ia fai atu ia te ia le vai lea, le fuaiupu e 38, o se faatuatua ia te au, e faapei ona fai mai o le tusi, fai mai e tafe mai o vaitafe mai totonu ia te ia, o le vai ola lava. Ua auiliili e Iesu le vai na ia tuu atu i le motu o tagata, ma ia faapea atu ai, o le vai lea fia molimoli o tagata, muamua, o le tagata e tau ona taumafa pe inu ai, o le tagata e faatuatua ia te ia. Ona faatusa loa lea e Iesu le tagata faatuatua, fai mai e tafe mai o vaitafe mai totonu ia te ia, faaigoa loa lea e Iesu le vaitafe na, o le vai ola lava. Amen. E lua ituaiga vai e mafai ona tafe mai i le tagata pe a oo ina faalogo a o fetalai Iesu pe faalogo i afioga Iesu. A le gata a le tafe mai o le vai e ola, ia pe tafe mai le vai, ia e oti. Amen. Pe tafe mai le vai, e mate. Ae o le vai lea e aumai e Iesu, pe a oo ina faatuatua le tagata i afioga paia a le Atua. Fai mai le Tusi o Roma, pei ona tatou masani ai, fai mai e tupu le faatuatua i le taulogologo atu. O lona uiga, so o se taimi e te faafofoga ai i le upu po o le afioga paia a le Atua, e tupu ai lou faatuatua. O le faatuatua e ala ona tupu, leaga o le vai ola. Amene. Le ata o le afioga paia a le Atua. Fai mai le fuaiupu e 37, ua fetalai atu ia lena upu i le agaga e maua i latou ua faatuatua ia te ia. Amene. O lona uiga, e le maua e tagata uma, ae na o tagata e faatuatua. Aua o ona po ia e le i maua ai le Agaga Paia, aua e le i oo Iesu i lona mamalu. Silasila fuaiupu e 40, fai mai e toatele. O lona uiga, e le toaitiiti. O ai tagata e toatele ia? Fai mai e toatele o le motu tagata ua faalogo i lea upu. Fetalaiga a Iesu Keriso, fuaiupu e 38. Ona faapea ai lea o i latou, e moni, o lea lava perofeta lenei. Lua ai ituaiga tagata sa i ai i le motu o tagata. Ae mai le toatele o ia tagata, e toatele i latou na o latou faalogo ma taliaina le vai. Amen. Le vai o le ola. Le ata o tagata ua faatuatua ina ua faalogo atu ua fetalai mai le Alii Faaola. Amen. Ona i ai lea o le autu o le tatou feau mo i tatou i lenei taeao, ua faautuina e faapea, o le faatuatua ola. Amen. O le faatuatua ola. Na ofa Iesu ia le vai i le motu o tagata ina ia mafai ona sue po o ai ituaiga tagata e i ai. Ae fai mai le fuaiupu e 40, fai mai e toatele i latou na faalogologo ai, ia ma o latou faatuatua ai ma o latou taliaina ia afioga paia a le Atua. Fai mai lea o le autu o le feau mo i tatou i lenei taeao, o le faatuatua ola. Amen. Aisea? Leaga e toatele tagata ua leva ona lolotu, ae o lo o ua i ai le faatuatua mate, po o le faatuatua tau-faaola, po o le faatuatua ua matuā le ola lava. Amen. Ae o le autū o le feau mo oe mo a'u i lenei taeao, ina ia toe faamanatu ia i taua le taua o le faatuatua ola. Amen. Tusa o Korinito o lo o ua i ai ia lapataiga a le aposetolo o Paulo. Fai mai afai e gata i lenei olaga mea tatou te faamoemoe ai ia Keriso, ua sili lo tatou malaia. Ua tatou vaai i le tamaoaiga, ua tatou vaai i le manuia, ua sasaa e le Atua i outou aao ma o tatou lima, ona saili ai lea e le Atua le loto o le tagata. Pe na te faatu, pe tuu lona faatuatua i le tamaoaiga, pe tuu lona faatuatua iā Iesu Keriso, o lea e ala mai ai manuia. Amene. Ona i ai lona manaoga mo i taua i lenei taeao, aua lava ne i gata lou faamoemoe i mea o lenei soifuaga, aua ne i gata i mamalu o le atunuu, aua ne i gata i tofiga. Leaga e i ai lava foi le tagata e mapu i tofiga ae le tusa ai ma le formula. A ia avea i taua ma tagata faatuatua, o tagata e ola, po o le faatuatua, o le faatuatua ola. Silasila, tolu vaega o le feau ua ou aumaia mo i tatou i lenei taeao. Muamua, o le vaega pito sili ona taua o le tatou feau, ina ia mafai ona faatuatua, ina ia mafai ona ola le faatuatua, ia mafai ona faatuatua le tagata iā Iesu. Aisea? Auā o Ia o le Alii o le ola. O le mafuaaga foi lena e ala ai ona ola le faatuatua, leaga e sao le tagata e te faatuatua i ai. Amene. Mo le mau tusi o Mateo 11, 28, O outou uma o e tigaina ma mafatia i avega. E i ai mea e te mafatia ai, e le gata i totonu o lou aiga, i le va o oulua ma lou toalua ma lau fanau, i totonu o le ekalesia, i totonu o le aiga potopoto, ae a sese le tagata e te alu i ai, Amene. E oo ina faaletonu i taua. Ae omai le lapataiga o le Tusi o Mataio, so o se taimi e mafatia ai ma tigaina i avega, ia taula lou faamoemoe iā Iesu, faatuatua iā Iesu. Aua te alu i luga o le Facebook e faasalalau ai mea o le tou aiga. Leai. E le tatau ona ave ai i ina. Ae ia e alu ua na o oe ma Iesu, tapuni le potu, tootole i lalo, lafoai ma sasaa atu iā Iesu. Ma e faapea atu le Atua e, ia o lenei, o lena, o le mea lea ou te manaomia, o lou faafitauli lea, ia ma lou talitonuga atoatoa, o lo ua faafofoga le Atua. Aisea? Tusi Eperu fai mai, a leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai o ia. Leaga e tatau i le tagata e alu atu ia te ia, ona talitonu o lo ua soifua o ia. O lona uiga, o le vaega muamua o le feau mo i tatou i lenei taeao, le Ekalesia a le Atua, po o le aiga o le Atua, aua lava ne i avea se mea o lenei soifuaga e aveesea lou faatuatua iā Iesu. E oo ai le oti. Amene. E oo ai le oti, aua lava ne i ai se mea e tasi o lenei soifuaga na te faatauina lou faamoemoega ma lo ta faamoemoega, ia pe suia le tulaga muamua o Iesu i lou soifua ma lou ola. Put God first. Make sure you prioritize your things, prioritize your lives and everything that you have. Prioritize and make sure that Jesus is first. Put him first. Amene. Faatuatua ia te ia. Vaega lona lua o le feau mo i tatou i lenei taeao. Faatusa Iesu, fai mai a oo ina faatuatua le tagata, ona faatusa le faapei o se vaitafe. So se taimi e te silasila i le vaitafe, e tafe mai se mea maualuga e alu i lalo. O lona uiga, e le mafai ona uma a le vaitafe pe afai e sau i luga e alu i lalo. O lona uiga o se vai e tafe pea, e tafe pea lava, e tafe pea lava. Ou te fia faitaua le tusi o Ieremia, o lo o ua i ai se mau taua e fia faamamafaina mo i taua i lenei taeao. Ieremia lona mataupu e 17, a o lona fuaiupu e 7 ma le fuaiupu e 8, ou te fia faitauina. Amuia le tagata o le faatuatua iā Ieova, o le ua fai Ieova mona faatuatuaga, auā o ia e faapei o le laau ua totō i tafatafa ane o le vaitafe, ua sola atu ona aa i tafatafa ane o le vaitafe, na te le iloa foi pe a oo mai le vevela, ae lauolaola ona lau. Fai mai e le atuatuvale i le tausaga o le lamala, e fua mai pea lava ona fua. Faatusa i ai e le Atua a le ata o le laau e tu i autafa o le vaitafe. Amene. Ua aumaia le ata fai mai e o le laau e tu i autafa o le vaitafe, ua sosolo atu ona aa. Ma fafaga ai o lona soifua, ma fafaga ai le ola o le laau, fai mai na te le iloa le tausaga vevela, na te le iloa foi le lamala, fai mai e le atuatu vale foi. O le tagata ae faatuatua iā Iesu, e faatusa Iesu faapei o se vaitafe. Amene. O le ata o le faatuatua e tatau ona tafe pea, molimau atu se Iakopo, fai mai e mate le faatuatua pe afai e leai ni galuega. O lona uiga, ia tatau ona tafe pea lau galuega, o lau auaunaga, o lou faamaoni, o mea uma lava te faia i totonu o le galuega a le Atua, e oo ai i totonu o lou aiga, ia mafai ona faaauau pea lau auaunaga. Ma lou talitonuga iā Iesu Keriso, o Ia na te aumaia le malosi ina ia mafai ona faatino pea le ola faatuatua. Amene. Taua ia o le mau na faitauina mo i tatou i lenei taeao. Tusi lea o Ieremia, fai mai ua faatusa i le laau, ua sosolo atu ona aa i tafatafa ane o le vai. Amene. O le fesili mo i taua i lenei taeao, O fea lea e sosolo i ai o ta aa pe a oo mai faafitauli, pe a oo mai le lamala, pe a oo mai tausaga vevela? O fea e sosolo ai o ta aa? Amene. E sosolo i, i, i tagata ia tou te kengi, pe sosolo i, i, le tou, i, i totonu o lou aiga? O fea e sosolo agai ai? Taua ia. Ia e faatuatua iā Ieova. Amene. Ia faatumauina lou faatuatua iā Ieova. E oo i tausaga e oo mai le lamala tausaga vevela, e le mafai ona i ai le atuatuvale. Aisea? Leaga ua faatusa lo ta faatuatua faapei o se vaitafe. O lona uiga, e tafe pea lava, leaga ua lafoai atu lou soifua ma lou ola iā Iesu Keriso. Vaega mulimuli o le feau mo i tatou i lenei taeao, o le faatuatua faapei o se vaiola. Amene. O le faatuatua faapei o se vaiola. Faatoa foi mai le tafaoga mai si o matou aiga na o le lua aso na na o atu ai le loa. We went on Sunday and we came back today. And it's quite amazing. Ai o le aai lea o Rotorua. Ia o le aai e lauiloa i le mea lea o le volcanic air. Lona uiga o le ea foi lele o le ausa e sau mai lalo o le palapala. Ia ona o volcanic eruptions foi ia o mea e tutupu i lalo o le palapala. Ma o le laumua lea o Rotorua, pe winter, pe summer, pe spring, pe autumn, ia e puna mai lava le ea na po o le ata o le volcanic na, ia o le manogi. Ae le gata i lea, ia o le, o le, o le masani lava le laueleele o Rotorua, e puna pea lava. Atonu e tai faatusa ai e Iesu ia le faatuatua, pei o le vaega lona tolu o le feau o lenei taeao, o le faatuatua faapei o se vaiola. O lona uiga, e le o se vai tau faaola po o se vai ua le ola, ia po o se vai mate, ae o le vai ola. Amene. O le ata o le tagata ua mafai ona soifua ai Iesu i le soifuaga. E ola mea na te faia. E tautala mai e ola, e pupula mai e ola, e savali e ola. Leaga o le molimau a le Afioga Paia a le Atua, o le mea lea o le manogi, fai mai o le manogi o le ola, e oo atu ai le ola i nisi. O le manogi foi o le oti, ia e faapena foi. Ae faapena foi ia le ata lea e tau aumai e Iesu i lenei taeao mo oe ma au. O lau auaunaga e faatino ai lou faatuatua, e tatau ona ola mea e fai. Amen. E ola ina ia le viia ai oe, a ia maualuga le viia o le Atua, ae ia taatia ifo lava taua i lalo, o oe ma au ua na o ni auauna faatauvaa ma le le aoga, a o ni auauna e faatinoina le finagalo o le Atua. Amene. So o se mea la ta te faia, se e ola ma e viia ai le Atua. Ou te fia faitauina ia tusi lea o Ioane, Ioane o lona mataupu e 4, o lo o ua i ai ia le talanoaga a Iesu ia ma le fafine Samaria. Ou te fia faitauina le fuaiupu e 13 ma le 14. Ua tali atu Iesu faapea atu ia te ia, o le inu i lenei vai e toe fia inu. A o se inu i le vai ou te avatu ia te ia, e le toe fia inu ia e faavavau, a o le vai ou te avatu ia te ia e avea i totonu ia te ia o le vaipuna, e puna i luga i le ola e faavavau. Amene. O le taua ia o le vaipuna lea e faamatala e Iesu po o le ata o le vaiola. O le faamoemoega ua avatu e Iesu i le tinā Samaria, o le ata o le talalelei. Amene. Ina ia mafai ona faaola ai tagata Samaria, ma ia mafai ai ona oo atu le talalelei i le lalolagi atoa. Le ata o le vaiola, ina ia mafai ona faataumafalia le fanau a le Atua i le upu moni a le Atua. Amene. E tele ia talalelei o lo o ua alu i le taimi nei, ae tasi lava le talalelei o le upu moni o lo o mafai ona lagaina, le ata o le talalelei iā Iesu Keriso, ua na o Iesu e faaolaina ai, pau lava lea o le vaiola. Amen. Ua na o Iesu e mafai ona faaolaina ai taua. E le mafai ona faaolaina e se tofi, e le mafai o mea o lenei soifuaga ona faaolaina i taua seivagana ia ua lafoai lou soifua ma o tatou ola iā Iesu Keriso. Amene. Ona o tatou faatuatua ai lea ia te ia, e faapei o se vaiola. Amene. Ina ia mafai ona susulu atu le malamalama o le Atua i mea uma lava tatou te faia. Fai mai ia le autu o le feau mo i tatou i lenei taeao, le aiga o le Atua, o le faatuatua ola. Ia avea i taua le ta savaliga i lenei taeao, ia o se savaliga e viia ai le Atua, e te savali ai le faatuatua, savali ai ma le mautinoa, ia o lo o ua muaau e le Atua lou soifua ma lou ola, o ia na te tapasaina le ta savaliga, ina ia mafai ona tini matau lau o le faamoemoe i le lagi ma le ola e faavavau. o le faatuatua ola, i le suafa o Iesu. Amene. Lo matou Tama i le lagi, faafetai i au Afioga ua mafai ona matou faalogologo ai i lenei taeao. Matou ole atu lea ia mafai ona fesoasoani lou Agaga, moli atu i aai o finagalo ma loto ina ia mafai ona saunia ai matou e le gata o feau o galuega ma tiute o lenei aso, a ia sili ona saunia ai matou i le faamoemoega o le taeao e te afio mai ai. Faamanuia i lau Ekalesia, mai lava i ona taitai seia oo lava i si ou pito itiiti. Si o matou atunuu o Samoa, ia i ai ou manuia lo matou Atua, i lou lava suafa Iesu matou faafetai atu ai nei. Amene.